Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Cubo terjemahkan. Ndak ado nyo manyalahan setan, Bapak. Nan nyo salahan dirinyo baduo. Rabbana zalamna, oh Tuhan kami, kami baduo lah maniayo diri kami, ya Allah. Ndak ado nyo mangecek kami diniayo setan, ndak ada. Yang dikoreksinya di setan tu memang diizinkan Allah jo itu. Kenapa engkau mau Adam? Kenapa engkau mau Hawa? Dirinyo nan nyo kata-katai. Jadi, kok tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan, ndak dima ka bagayuik lai, jan urang lain nan dibao rendong, tapi awak mancari kasalahan di diri. A'udzubillahi, bismillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minaz zann. Inna ba'daz zanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Wattaqullah, innallaha tawwabur rahim. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu, anakku remaja Islam, cucuku pesantren Ramadan, jamaah Masjid Baiturrahman, semoga semua kita diampunkan Allah. Amal kita yang wajib dan yang sunat, kita penuh harap dan takut, semoga Allah menerimanya sebagai amal saleh. Dan kita mohon kepada Allah, semoga kita diberi umur untuk dapat melaksanakan puasa Ramadan tahun ini dan puasa-puasa selanjutnya. Itu permohonan. Mudah-mudahan Allah mengabulkan dan kita di hari raya dapat salat Id, kemudian bersilaturahmi. Ah, tu kok ka mati sudah, tu mati dah. Itu juga ketentuan Allah. Bapak Ibu lai sehat sadonyo? Alhamdulillah. Sehat selalu, namun umur kita terbatas, bahwa hidup kita yang sebenarnya setelah kita masuk kubur. Itulah hidup yang sebenarnya. Semoga kita tidak terseret kepada langkah-langkah syaitan. Amin. Ya Rabbal. Ado tigo nan ka kito jago, jan rusak sagalo amal awak. Sureknyo tadi surek Al-Hujurat, bahaso Indonesianyo kamar, bahaso awaknyo biliak. Jadi, kok ka mangecek babiliak-biliak, mangecek siang caliak-caliak, mangecek malam agak-agak, bajalan paliaro kaki, mangecek paliaro lidah. Kok sasek di ujuang jalan, babaliak ka pangka jalan. Nah, itu pitaruah urang gaek awak. Sebenarnya itu ajaran agama semua. Apa tiga yang merusak amal kita itu? Pertama, berburuk sangka, dilarang dalam ayat tadi. Janganlah kamu berburuk sangka terhadap orang lain. Sesungguhnya buruk sangka itu sebahagian adalah dosa. Kalau sebahagian dosa, tentu saja setengahnya tidak. Satu dilarang, satu boleh. Supayo nak tarang bak malateh, supayo data nak manundo, ibu-ibu dan bapak-bapak, nan ma nan buliah sangko tu, nan ma nan indak. Kalau ka diri awak, itu buliah. Ah, contohnyo, Ambo kalau pulang di kampuang samaso urang gaek iduik, pulang ka Baso tu, ka pai mangaji ka Bukittinggi, singgah di Baso. Ah, tu urang gaek ko mambuek gulai tu. Sabalun gulai ko liau hidangan, baliau ambiak jo sendok ketek dilatakan ka tapak tangan. Kiro-kiro a nan nyo cubo tu? Oh, garam yo, tahu se ibu. Ambo tanyo ka baliau, "Biai, iyo nak, sajak pabilo Biai pandai mamasak?" "Sajak sakolah dasar lai." Dahulu sekolah desa namonyo. Tahun 58, ambo mulai sekolah SD, 59, itu namonyo sekolah rakyat. Kini babaliak lo baliak sekolah SD, jaleh nah ciri-cirinyo. Alai, baju putiah sarawa sirah. Nah, itu SD. Aratinyo nyo paja sirah. Belum dewasa lagi. Setelah itu, sekolah menengah pertama, itu celananyo biru, baju putiah. Lah di SMA, abu-abu. Ya kan? Antah lai ka bujang aslinyo, antah LGBT, abu-abu. Ini bapak-bapak. Ya kan? Ndak tahu. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, baliau kecekan, sajak di SD tu ambo lah pandai manggulai. Tapi tiok ka manyanduak gulai, taruih bacubo. Kan baburuak sangko namonyo. Buruak sangko ka karajo awak, buliah. Supaya hasil kerja masa datang, kualitasnya, kuantitasnya lebih baik dari pekerjaan yang lalu. Kalau berubah itu berubah kepada yang baik. Kalau Nabi mengatakan, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Kalau seseorang itu hari ininya lebih baik dari hari kemarin, itu orang menang. Orang menang. Ya kan? Tentu saja yang pertama persoalan agama dulu. Sesudah itu baru persoalan dunia. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, baitu juo anak-anak mudo kito yang mengoperasikan komputer. Sabalun nyo print ketikan tu, kan nyo pareso ciek-ciek. Ado ndak hurufnyo nan double atau hurufnyo nan kurang? Diteliti kembali, baru di-print. Itu namanya buruk sangka kepada diri kita. Itu boleh. Itu makanya ba'da kecek Allah. Dan setengah lagi dosa. Mana yang dosa itu? Buruk sangka kepada orang lain. Misalnyo di komplek awak ko ado rumah kamaliangan. Nan maliangnyo santiang bana. Indak tatangkok doh, barang-barang lah habih nyo kuras. Pagi-pagi besok, tetangga sudah berdatangan ke halaman rumah kita. Ah, tu masiang-masiang urang tu balain komentarnyo. Sia tu, eh? Sia tu, eh? Tibo nan kudian, ah, ambo baratak ati ambo ka si anu. Sabab inyo nan runciang tanduak di kampuang ko. Sia lo lai ko ndak inyo. Dituduah surang model itu. Ya kan? Kita ndak punya bukti. Itu namonyo baraih jo nan panjang, basongkok jo nan laweh. Indak bajajak bak bakiak, indak basuriah bak sipasin. Mamanjek ndak basinggarik, mancancang ndak balandasan. Kalau orang yang diprasangkai tadi memang tidak berbuat, rusak ndak hatinya kepada kita? Rusak, tasingguangnyo. Nan manyingguang tadi, kato-kato lidah. Kok luko kito dipisau tampak darah duo tigo, taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah kasam, samo jo kain balipek dalam ari. Di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Cuitu bana kalau tasingguang jo, alah di TikTok anu urang tu lalu lai. Besok mungkinnyo TikTok. Ya kan? Maka kita pelihara lidah kita. Satu. Yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, yang akan kita jauhkan, yang merusak amal kita, iya kan? Apa? Mencari-cari kesalahan orang. Buliah mancari kesalahan, Pak Ustaz? Buliah. Tapi kesalahan awak. Saya sebenarnya sekarang sudah 70 tahun. Oi Ristawardi, periksalah dirimu, 70 tahun kamu dikasih umur, apakah amal baikmu telah banyak dari dosamu? Nan ka dietong itu, jan dietong urang lain. Diri awak, sahinggo awak tahu diri. Kalau awak suko maetong urang lain, awak lupo diri. Itu. Wala tajassasu, jangan cari-cari kesalahan orang. Jan dicukia-cukia, jan diungkik-ungkik. Siapa yang akan kita tiru, Pak Ustaz? Kito tiru Nabi Adam alaihis salam jo nenek kito Siti Hawa. Nabi Adam dari a diciptakan Allah? Dari tanah. Di ma ibu tahu bahasonyo dari tanah? Allah nan mangecek dalam Quran. Siti Hawa dari apo? Dari tulang rusuak Nabi Adam. Luruih tulang rusuak tu atau bengkok? Bengkok-bengkoknyo kalua atau ka dalam? Ah, tu mangko induak-induak ko kalau diagiah pitih paknyo baitu tu. Nyo bengkok ka dalam. Tapi ndak baa, nyo kan bini apak. Ka sia pitih ka apak agiah lai, kalau ndak ka bini? Cubolah. Entah kok dulu simpanan. Bapak-bapak. Para jemaah, ibu dan bapak yang terhormat. Ya kan? Kemudian, Allah mengatakan dalam ayat bahwa Nabi Adam dan Siti Hawa itu digelincirkan oleh syaitan. Itu jelas ayatnya. Apa firman Allah mengenai ini? "Fahazallahuma syaitan." Maka digelincirkanlah keduanya oleh setan. Keduanya itu siapa? Adam dan Hawa. Kan jelas itu Allah mengatakan yang menggelincirkan beliau itu setan. Nah, beliau keluar dari sorga. Dipaluih basonyo, Pak, kan ado urang mangecek diusie. Kalau ambo ndak tega mangecek Allah mausie Nabi Adam. Karano sabalun tu lah nyo kecek nyo ka malaikat, baso Nabi Adam ko indak ka di sarugo baranak pinak doh. Lah nyo kecek ka malaikat mah. Ah, katonyo, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Fil ardi, indak fil jannah. Ambo ka manjadian Adam ko khalifah dalam sarugo, ndak itu doh. Iya kan? Fil ard. Ard tu bumi. Ah, caronyo kalua dari sarugo tu baitu. Skenario Allah baitu. Turun ka bumi tu, Pak. Kok samo di komplek Jala Sandi ko turun ndak, Pak? Siti Hawa siko, Nabi Adam siko. Ko ciek diturunan di India. Ciek diturunan di Jeddah, bara jaraknyo tu. India jo Arab. Jauah tu, Bu. Labiah-labiah kok bajalan kaki. Iya kan? Ah, bacari-carian lah baliau. 100 tahun mangko batamu, Pak. Ya Allah. Ambo nan salut jo Nabi Adam ko, Pak. 100 tahun ndak batamu bini, ah, ndak babini nyo ciek lai. Adam nan kini ado jo bininyo, babini nyo lai. Lah sampai sinan se kito bahas, jan dilanjuiknyo. Batamulah baliau di Jabal Rahmah, di lokasi urang wukuf, Arafah namanya. Ketika bertemu, kedua-duanya menadahkan tangan, menghadapkan hati, berharap, menangis, berlinang air mata. Apa kata beliau? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Cubo terjemahkan. Ndak ado nyo manyalahan setan doh, Pak. Nan nyo salahan dirinyo baduo. "Rabbana zalamna," oh Tuhan kami, kami baduo lah maniayo diri kami, ya Allah. Ndak ado nyo mangecek kami diniayo setan, ndak ada. Yang dikoreksinya Setan tu memang diizinkan Allah jo itu. Kenapa engkau mau Adam? Kenapa engkau mau Hawa? Dirinyo nan nyo kata-katai. Jadi, kok tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan, ndak dima ka bagayuik lai. Jan urang lain nan dibao rendong, tapi awak mancari kasalahan di diri. Kalau urang nan dicari kasalahannyo, Bu, itu kanai awak di agamo. Nah, lapor, Pak. Nan katigo, jangan engkau perbincangkan aib setengah temanmu kepada setengah yang lain. Itu kan kasukaan manusia tu. Caliak dek ibu di TV, cuma namonyo se dituka gosip. Gosip nasional. Bahaso Minangnyo gunjiang, manyabuik aib urang. Bahaso Arabnyo gibah. Tapi kalau Allah manyabuik kisah Fir'aun, kisah Karun, itu bukan gunjiang. Ya kan? Kan nyo carito ni Allah, Abu Lahab baa, Karun baa, Namrud baa, Fir'aun baa. Ya kan? A doso nan tigo tadi, a bantuaknyo diagiah Allah dosonyo. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan. Apakah kamu suka memakan daging saudaramu yang telah mati? Bangkai. Jadi, mancari kasalahan urang, baburuak sangko, mampagunjiangkan urang, samo dosonyo jo mamakan bangkai. Ya kan? Ado rajo di zaman dahulu, rajo ko dicintoi dek rakyatnyo, inyo mamimpin nagari tu, baiak tu. Cuma sarancak-rancak rajo ado cacatnyo. Cuma kalau rajo ko ka lalu sasampik-sampik balai, jan lai rajo, anak rajo lalu jo. Ya kan? Ha, tu. Ibu bapak hanyo suko manyalahan rajo lain. Ado anak buahnyo, si Lukman namonyo. Bah, kecek ambo maaja rajo ko eh. Mamimpinnyo rancak, cuma kasalahannyo suko manyalahan urang. Ya kan? Ah, rajo ko ciek lai ado sipatnyo nan bisa kito tiru nan elok. Ah, nyo iduiknyo berhemat. Kalau lah masak samba dek bininyo, tu ndak ado nyo makan doh, Pak, nyo cium se. Lah masuak aroma ka iduangnyo, nyo suok se nasi ni. Akan tahan samba dinyo tu. Kok tatiru dek awak itu kan ndak barana biaya iduik tu doh. Suatu kali nyo imbau anak buahnyo ko, "Lukman." "Iyo, Pak." "Kok maningga ambo tu manyumpah lidah ambo ko ka ambo, Man." "Baa itu, Pak?" "Dek dak pernah samba ambo makan." "Jadi, baa pangana, Pak?" "Pailah bali, Man, hati jo lidah, kalio lamak-lamak." Pailah si Lukman ko ka pasa, nyo bali ati jo lidah. Si Lukman ko santiang mangalio ati ko. Urang lah lalok bitu ah, lah bitu-bitu ah. Mambau ni kalio ko tasintak. Harum. Ha, iya kan? Nasi super sokan tu lah tu. Iya kan? Barinyo. Sudah makan tabik paluah rajo ko, "Ndeh, lamak na kalio ati jo lidah tadi, Man." "Iyo lamak, Pak." "Iyo." "Terima kasih, Pak. Apak catat di agenda Apak, yo." Jadi kecek rajo. Sudah tu nyo dapek buto katarak. Ndak mancaliak matonyo. Taragak lo nyo baliak, "Man, ang buek sakali lai deh, Man." "Jadi, Pak." "Aku kesempatan maaja Apak ko mah," cek Lukman. Indak nyo kalio lai, Bu, nyo abuih se jo garam. Tu nyo agiah daun limau puruik. Tu hanyie. Mutah rajo ko. "Man, ang karajoan den nyo, Man?" "Indak. Ambo ibo jo Apak, Pak. Ambo maaja Apak jo parangai tu mah." "Apo nan?" "Apak kan suko manyalahan urang. Jadi Apak paliaro lidah jo ati Apak tu. Kok elok lidah jo hati, Pak, santoso kampuang jo nagari. Kok rusak lidah jo ati, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso." Baitu kecek Lukman tu maaja jo parangai, akhianyo rajo tu barubah. Jadi rajo ko didakek elok-elok, Pak. Ndak didemo doh. Awak nan kanai tangan jadi. Ya kan? Ha, tu. Tapi baa lah, itu lo kesukaan mahasiswa kan. Ya kan? Tapi ado lo kawan surang, ya kan, mandakek lo, kini nyo talanjang dek urang. Ibo lo ambo mancaliaknyo, Pak, Pak. Ah, kalau lah talanjur kami malangga nan tigo tu, baa, Ustaz? Nan tadi, sasek di ujuang jalan, babaliak ka pangka jalan. Allah menyediakan pintu taubat yang seluas-luasnya. Apa kata Allah? "Wattaqullah, bertakwalah kepada-Ku, innallaha tawwabur rahim." Nah, itulah tausiah kito, ibu-ibu, bapak-bapak. Taun nan katibo, kok lai iduik jo ambo, tabaliak lai. Di Jihadul Muslimin partamo, siko Nuzul Quran. Tu kok ambo lai iduik. Ya kan? Ha, kini ambo pai ka sinan lai, yo. Ha, di ma jalan ka Taluak, dakek simpang Padang Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aiaknyo janiah. Di ma cako pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua, lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Bang, kok ndak ado teh talua ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.